Wénten pura wayah Dalem Majapahit ring Nusa Ceningan. Maka disebut dengan Nusa Antara, Nusa Lembongan, Nusa Penida, Nusa Ceningan. Wénten Nusa Ceningan iki ring tengah-tengah. Wénten pura wayah Dalem Majapahit ring tengah-tengah dadosnya. Jadi perpanjangan itu Nusa Antara, dadosnya perpanjangannya Nusantara, nggih. Nah, nika. Terus niki pura wayah Dalem Majapahit nika ten ja ngawé, nika ngawit wantah ring lontar, nggih, ring prasasti. Om Swastiastu, D'Youverse. Kali ini kita akan bertirta yatra ke Pulau Nusa Ceningan. Perjalanan diawali melalui Pantai Matahari Terbit. Kita akan berangkat dari Pantai Matahari Terbit, naik fast cruise ke Nusa Ceningan. Jika ingin ke Nusa Ceningan untuk bertirta yatra, D'Youverse bisa datang ke Pantai Matahari Terbit untuk mendatangi loket tiket penjualan fast cruise dan melihat berbagai jadwal keberangkatan di sana. Ada jadwal keberangkatan pagi dan siang hari. Harga tiket sekitar Rp75.000 sekali jalan atau Rp150.000 pulang pergi. Kita akan menaiki fast cruise kurang lebih selama 45 menit hingga sampai nanti di Nusa Ceningan. Sampai di Nusa Ceningan, kita akan melihat sebuah jembatan berwarna kuning yang menghubungkan antara Nusa Ceningan dan Nusa Lembongan. Nah, tempat ini begitu indah, D'Youverse, dan instagramable buat foto-foto, buat kenangan indah di sana. Sambil bertirta yatra, kita bisa menikmati pemandangan alam yang indah dengan latar belakang jembatan kuning yang menghubungkan antara Nusa Ceningan dan Nusa Lembongan. Pantainya juga berair jernih, bersih, dan indah sekali, D'Youverse. Kemudian, kita akan berjalan di atas jembatan kuning menuju Nusa Ceningan, dan setelah itu kita akan menaiki kendaraan pick up yang dimodifikasi untuk mobil penumpang sebagai sarana angkutan di sana yang dapat disewa untuk mengantar kita ke tempat pura yang akan kita tuju. Ini pengalaman yang luar biasa, D'Youverse, menikmati pemandangan alam yang indah dan asli dari atas mobil pickup. Tujuan pertama kita adalah Pura Wayah Dalem Majapahit. Ketika Ketika kita sampai di Jaba Pura, kita melihat perwujudan tiga ekor macan rancangan Ida yang berada di bawah sebuah pohon beringin. DYOVers, rangkaian persembahyangan di Pura Wayah Dalem Majapahit akan kita awali dengan persembahyangan di Pura Dalem Segara terlebih dahulu. Pura Dalem Segara akan kita tuju melalui jalan kecil di sebelah kiri Pura Penataran Wayah Dalem Majapahit. Ketika menuju Pura Dalem Segara, kita juga akan melewati sebuah gedong Siwa Buddha atau konco yang nantinya kita akan bersembahyang setelah bersembahyang di Pura Dalem Segara. Di Pura Dalem Segara, DYOVers dapat nunas panglukatan dengan membawa sarana, yaitu bungkak nyuh gading dan bunga tunjung putih. Persembahyangan yang kedua akan kita lanjutkan di Gedong Siwa Buddha atau Konco, dan DYOVers dapat mempersiapkan sarana persembahyangan seperti dupa berwarna merah, bunga seperti bunga sedap malam, mawar, bunga teratai atau tunjung, serta pejati atau canang sari. Jero mangku yang memimpin persembahyangan nantinya akan menginformasikan bagaimana tata cara bersembahyang di Gedong Siwa Buddha ini. Persembahyangan selanjutnya, yaitu persembahyangan yang ketiga, akan dilakukan di Pura Griya Tanah Wayah yang letaknya di seberang Pura Penataran Wayah Dalem Majapahit. Berikut ini Jero Mangku akan menjelaskan mengenai Pura Griya Tanah Wayah. Ring sisi kangin nika linggih Ida Betara Niang, Ida Betara Lingsir, taler riki ring ajeng linggih Ida Ratu Gede, taler riki ring gedong linggih Ida Ratu Ayu, taler petapa Ida Ratu Gede. Persembahyangan yang keempat atau terakhir, kita akan bersembahyang di Pura Penataran Wayah Dalem Majapahit. Berikut ini adalah penjelasan dari Jero Mangku Pura Wayah Dalem Majapahit. Titiang mangku driki, mangku pamucuk driki, nggih, ring Pura Wayah Dalem Majapahit. Indik pamargi sane wau, sane kaping kapertama nika taler sampun mamargi ring Dalem Segara. Nika indik sarana utawi pamargi rika ring Dalem Segara, nika pamargi panglukatan, nggih. Indik sarana panglukatan nika nganggen bungkak gading taler tunjung putih, nika sane pamargiang rika ring Dalem Segara, nggih. Kemaon niki nak nembe, ten yang pang ten uyang paling malih ngrereh nika, dados ten, nggih. Kemaon nika pamargi sane ring Dalem Segara, nggih. Sane kaping kalih wau sampun nika ring Gedong Siwa Buddha. Yang sakadi mangkin nika kunca, nggih. Kemaon riki Gedong Siwa Buddha, nggih. Wonten ten anu nang niwang nang, wih, mangkin umat Hindu menyembah Betara Cina, pang ten kenten, nggih. Duaning raga konsep Hindu adalah Siwa Buddha, nggih. Lantur wau sane kaping tiga, taler nika Griya Tanah Wayah. Kenapi wastane Tanah Wayah? Duaning niki jagat Nusa utawi Ceningan niki samaka sampun suwe nika wastanin wayah, nggih. Nika Griya Tanah Wayah, linggih Ratu Niang, taler Ratu Betara Lingsir, Ratu Gede, taler Ratu Ayu. Lantur iki ring kaping untat niki penataran utawi payogan Pura Wayah Dalem Majapahit, linggih Ida ring Padma nika Ida Hyang Pasupati, nggih. Taler ring Meru linggih Ida Betara Sakti, taler ring Gedong linggih Ida Hyang Siwa Buddha, taler utawi Hyang Mahapatih Gajah Mada, taler sami pusakan Ida, taler Naga Merah utawi Penawang Muka Geni nika penyambung Jawa Bali, nika rauh saking Puri Satria dumun. Taler prarain Ida, awit taler Puri Satria, nggih. Ida Cot Ratmadi nika. Ida taler panglingsir riki. Taler ketua panitia pura riki, Pak Putu Ipan Yoatama, sané madué Rumah Sakit Bakti Rahayu. Taler wakil Ida, Gung Aji Yoga saking Puri Padang Sambian, nggih. Oke. Indik pangempon niki sami taler wénten ring Lombok, wénten ring Buleleng niki. Sami nyebar wénten, nggih. Taler niki sami sané rauh niki, niki duén raga niki, boya ja duén titiang nggih pura niki. Napi mawanan Pura Wayah Dalem Majapahit wénten ring Nusa Ceningan, duaning Nusa wénten tetiga. Kawastanin upeti, setiti, pralina nggih. Yén ring Lembongan nika kawastanin kulitnya telur. Nika adalah pralina, pelepasan, nggih. Yén Nusa Penida nika putihnya telur. Itu adalah sumber kehidupan, nggih. Kalau riki Ceningan disebut dengan intisari atau kuningnya telur. Nggih, nika, nggih. Kenapa dia disebut dengan intisari atau kuningnya telur? Karena riki Nusa Ceningan pulau yang amat paling suci, tidak ada setra. Kémaon wénten enam banjar riki. Nggih. Yén wénten kalayuan sekar, nika kekirim ring désa, nggih. Ring Désa Lembongan. Nggih. Kémaon niki tan wénten setra, tan wénten kahyangan tiga, nggih. Itu disebut dengan intisari utawi kuningnya telur. Indik Nusa Penida kawéntenan tiga nika, wénten Pura Wayah Dalem Majapahit ring Nusa Ceningan. Maka disebut dengan Nusa Antara. Nusa Lembongan, Nusa Penida, Nusa Ceningan. Wénten Nusa Ceningan niki ring tengah-tengah. Wénten Pura Wayah Dalem Majapahit ring tengah-tengah dadosnya. Jadi perpanjangan nika Nusa Antara. Babosnya, perpanjangannya Nusantara, nggih. Nah, nika. Betul niki Pura Wayah Dalem Majapahit nika ten ja ngawé, nika ngawit wantah ring lontar kalau nggih. Prasasti utawi lelintihan pura, nggih. Indik puja wali pura niki, ring Pura Wayah Dalem Majapahit nika nemonin Tilem Kelima, nggih. Ring warsa niki, ring 2021 niki, nemonin nika Sugihan Jawa, nggih. Nika Ida Betara nyejor tigang rahina. Ritatkala puja wali, Ida Betara pastika sampun napak pertiwi. Nggih. Yén ten wénten sesolahan calonarang, pastika Ida sampun napak pertiwi ritatkala ngamargiang puja wali. Sakémaon yén jagat sampun becik, pastika sampun wénten sesolahan calonarang. Ten wénten ten pastika wénten. Ring Gianyar, ring Badung, ring Klungkung pastika sampun ngaturang riki calonarang. Nggih, duaning sané wau nika Ida seneng masolah, nggih. Nika. Nika sampun titiang mabah wau indik pamargin-pamargin niki, iring sareng-sareng duénan. Duaning niki pura duénan umat, niki sané ngaryanin umat, boya ja semeton riki, sami niki palinggih priangan Ida, niki umat sané ngaturang, nggih. Awit saking prarain Ida wau nika, nggih. Nika. Nggih, asapunika, eling titiang, mugi malih kacunduk di pamargi rahina tiosan, mugi nyareng-sareng raga ngrastitiang jagat, mangda Covid-19 gelis matilar, mangda umat sami, indik spiritual taler, mangda mamargi taler sakadi patut. Nggih, sapunika, titiang. Om. Jika tangkil di Pura Wayah Dalem Majapahit dan berniat untuk mekemit, di seberang pura juga terdapat pasraman yang dapat digunakan oleh umat untuk melakukan mekemit atau bermalam, dan di sana tersedia berbagai sarana seperti kamar mandi, dapur, dan juga wantilan yang dapat digunakan untuk beristirahat bagi para pemedek yang tangkil ke pura. Atau dekat areal pura juga terdapat banyak penginapan dan villa yang dapat disewa untuk bermalam. Rangkaian persembahyangan telah selesai dan kami pun sudah beristirahat dan mekemit di pasraman di seberang pura. Kini saatnya kembali melewati Jembatan Kuning untuk menunggu boat yang akan menjemput kami sesuai jadwal yang telah ditetapkan. sambil menikmati pemandangan yang indah di sekitar Jembatan Kuning. Jangan lupa ya, berfoto-foto Deyuvers sebagai kenang-kenangan bahwa sudah berkunjung ke Pulau Nusa Ceningan. Pagi yang cerah dan pemandangan Jembatan Kuning yang menjadi ciri khas yang menghubungkan Nusa Ceningan dan Nusa Lembongan menjadi kenang-kenangan yang tidak terlupakan bagi perjalanan tirta yatra kami ke Pura Wayah Dalem Majapahit di Pulau Ceningan, Bali. Sampai jumpa ya Deyuvers di tirta yatra berikutnya. Semoga perjalanan tirta yatra ini dapat memberikan informasi kepada semuanya dan bermanfaat. Terima kasih ya sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Om Santi, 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 Om.